Aziya 5 tarík, 10 mac, 2025. Añí fura Ruáingga zedún niki asó, onoráre hétab gorídde, ziín Ruáingga koumiyot bodoliyóre, nationality bodoliyóre, Ruáinggar nam diyóre, Ruáinggare dúha der, itaráre no. Manúic iínoré Allaye hálak gorouk. Ítara honó añára Ruáingga no, Ruáinggar nam di, Ruáinggare dúha di, Ruáinggare de asé ki nam hoó, tobá goríbolla ítara ziíne ham gorér, iínoré Allah taala hálak gorouk buli hoói hámica dua goríba. Toi ehón hotá óilde ki báiyain, sobse foóila añárattún iínor uore kéyal gorá foribó de ki buli hoilé, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe bout boyan ókkolor mazé hoiyé, añára híbar hotá ókkol bicí fúinni. Toi góror bútottu zodi uggúa hana táke de óile, hana híbattu beggún deké. Mogor baáttu góror bútore ki asé, ki nái, ek dana bór fútore no deké. Tóile añára zedún niki decólla, hókolla awaz de de báiyain ókkol así, añára gorónor babote, gorónor honó ekkán hotár babote añára awaz no diyúm. Kiyólla añára de no zani. Añára lebu zilla awaz didde na. Tuáñra híin baáttun de asé cíkai doódde híin, híin de asé cúndor noó. Cúndor noór. Muúntu zaiyóre endilla honó kisimor añárar mujahidin báiyaindór honó kisimor hotá tiri awaz ókkol no lelaibar buli acá gorír. Zodi tuñí imandar muúmen muttaki óiyo de óile. Dusára lombor mazé onorá Ruáingga báiyain, onoráttu aró kéyal gorón sá. E koum ibá dec sára, koumiyot sára keéngorí boinné? Iínor uore añára derasa gorí saiyí. Tóile añárar koumor de asé ziín elómdar ókkol asé, elómdar iínoré onoráttu saik gorá foribó. Kiyá cótkora 95% besakina óiye de elómdar. Iínoré añáráttu gom gorí kéyal gorá foribó. Aijja duk faidde añára hítarar duara. Hítara zodi decólla, hókolla zodi ham goittó, añáráttu mataiyó no foittó, taráre ethék gorá no foittó. Tóile tará nize baze nizor koumiyot bodoliyóre, nationality bodoli, tará gulam boni giyé goi, fura koumoré gulam banaibólla buliyóre saát duwa. Toi onorá yiáno kéyal goríba, beggúnoré buzíbolla hoóidde eriya. Arkanor zominor mazé kessú maincé Rekan Pirini hoór, golot. Arkan hoóde yián Arkan. Aijja Mogor de asé, e zibá niki hoór, híbaye ki hoór? Eé? Arkan Théndo. Arkan Théndo. Tará, taráttu kiyólla Arkan hoó fore, taráre peni diyé de no né? Rekan Pirini buli awaz diyé de no né? Te taráttu kiyólla Arkan hoó forer? Iín onoráttu báfa foribó. E hotálla Arkanor girós, Ruáingga hoóde ibá Arkanor nationality wala, asóli bacinda hítara. Hítararé aijja gulam banaiyóre, ki nam hoó, aijja de asé dec sára, koumiyot sára gorí genocide cúru goijjé de na. Yián fura duniyai zane. Tóile eçé bútore ekkán hotá, ziín niki nationality bodoli felaiyé, koumiyot bodoli felaiyé, manúic iínoré Ruáinggar nam dóri zodi awaz de dóile híyan biccác no goríba. Íte Ruáingga koumoré bisibólla buli óre awaz de yián buzíba. Tóile báiyain, tesára lomboror hotá. Allah tabaraka wa taala duniya yiánor mazé añáráre fathái de Allar ebadot goríbolla, Allar hókum manibolla. Duniyar mazé za kessú asé, beggún Allar. Eçé honó bandar nái. Tuáñre duniyar mazé fathái de kiyólla? Allar ebadot goríbolla, Allar bandagi goríbolla. Tóile Allar hókum mutafek nobir torika loi zodi goródde óile tuñí kamiyab, zodi nobir torikar hélaf zodi goródde óile tuñí nakam, tuáñttú jahannamot za foribó. Yián sobse foila kéyal goríba. Aññí gorídde hammán ki Allar hókum, nobir torika, náki de asé, Yuhud Nasarar torika? Inor uore kéyal gora foribó. Iín zodi gorí faijjó de óile, iín buzí faijjó de óile, tuñí de asé hud bohud usolor uore aigiyó goi. Hétolla báiyain, iín añárar no. Duniyar mazé zedún añára mal joma gorír, miliyar miliyar mal joma gorír, miliyar miliyar duan gorír, miliyar miliyar foisá wala bonir, iín añárar no. Allaye hédmot lodde. Duniya yián saladde hone Allaye. Hána habadde hone Allaye. Rizik doinna honno Allah. Tuáñr hayat doinna, maroinna honno Allah. Yián uore iman no né? Iman óiyo baade tuñí beimani ham zodi goródde óile, híin luwa no za. Hétolla Allaye ziyán hoiyé híyanor uore uçíyore zodi tuñí ham goródde óile, tuñí Ruáingga boni faribá de. Ehón Ruáingga, Ruáingga, koum, koum nái ehón. Faijja, faijja nái. Tuáñttú faijja bona foribó, koum ó bona foribó, musolman ó bona foribó, mumin ó bona foribó. Iín nizor mehénnot. Zodi híin gorí farodde óile, tuñí zodi duniyai no, jonnot sódde óile, iín beggún onoráttu cúri diya foribó. Iín beggún cúri diya foribó. Zodi duniyair lalose, haram ricibotor lalose zodi tuñí zodi ham goródde óile, tuñí hálak, tuáñr fuain suaindor hálak, tuáñr abad labad zedún niki tuáñr rictadar ókkol asé, iín hálak, iín honó decitta boni no faribó honódin. Iín kéyal gora foribó. Tuñí to háliya mori zaiba goi. Tuñí to háliya mori zaiba goi. Tuáñr fuain suain, ane wala tuáñr abadul abad aibó de, nosofor uzu kéyal gora foribó de. Kiyólla háliya moronor fore kessú no táibo. Folana hoó de, inista ken accíl de, eé? Folana ken accíl de, Nurul Salam ken accíl de, Wakaruddin ken accíl de, yián táibo de. Zedún amol accíl beggún batil ói zaibó. Ó mor bái ókkol, onora no buzódde, buzí aiyó. Iín kessú no de. Duniyair mazé ador muhábbot, fuain suain falon óibolla buli óro Allaye ador muhábbot diyé de. Tuáñr doulotoré zoma goródde híin ki halali foisa loi zoma gorór, ki harami foisa loi zoma gorór? Zodi harami foisa loi zoma goródde óile, híin ó de ki hábbiccur hábbiccu bonibó. Tuáñlla azab bonibó. Zodi halali foisa loi goródde óile, íin sodka bonibó, sodka jariya bonibó. Te hétolla onora nozor dalo nizor doulotor uore, nizor foisar uore. Zodi halali foisa loi zodi boinne de óile, híin halal zagat zaibo, harami foisa loi boinne de óile, híin harami zagat zaibo. Allaye beggúnore hedayot douk, buzíyore, imanoré fit goríyore, muúmikká zaibolla, koumor hédmot goríbolla toufik.